tasi. Manuia tele o faiva alofilima aemaise o lau tapuaiga Samoa. No permit, no power, brother. Mo nisi faamatalaga valaau mai le 655 o po o le 65547. E taua lou malamalama lelei i aiaiga ma tulaga manaomia mo le faaooina atu eletise i lou maota. And for our planet. Do not throw away water bottles after drinking. Take it with you. Keep beautiful Samoa clean and plastic free. Bring a water bottle when you come to watch the Samoa 2019 Pacific Games. Fresh, clean water is free for all at all venues. Keep beautiful Samoa clean and plastic free. E la whamaria la sunga ia Sive vai ngā walesi mai pese mātu no whina whai mai wa loka ro whatu mai wa lava whai e hai aso na tāna no whai a ma fe sole whai mai whai mai wa alu mamao awa ni e te sau a wa loka ro whatu ia a wa leto e te rio e msalua moa lisu mai whai mai tāna pese na matu nei mai e lese o ngā e se sauri ai ai whai a whai a whai soa whai oa whai a Fai pea. Manaia tele le pese le susuga ia Sive Vaiga Ualesi na ua tala atu ai foi le tatou tauafiafi ia malo pe i lenei tulaga le afiafi, le afiafi nei o le aso Tofi, aso muamua o Aukuso tausaga 2019 ina ua tulai mai tau taimi 18 minute ua tea nei le itula e 6 i nei i Falelauniu, nofoaga o Tama Aulei ma Teine Aulei. Ia taimi lea, taimi nei, o fiafia ma faatalofa atu se tasi foi o tamaitai Teine Aulei le faatasi mai ia a le tamaitai ia Fresh Murray. Mea e ku ai le mea lea e fai atu ai. La foi toe tu foi ai le mea lea e le iloa mea e isi le mea e tu ai. Ke faamuta ai le makega o le mea. Ke ai koe le mo e ta. Ia ai malo le saunoa mataago faatalofa atu i le paia ma le mamalu ia si o tatou atunuu aemaise o tatou paaga faafogafoga ia le afioga maua mai tatou faasalalauga nei. Ia le polokalame masani tau afiafi ma le loa pe pe masani ia o a mea nei as. Ia ua e ta o le pese ngase mea ke akaaka ia. Pa pea fa mea ia faku e le loka mi ki ma kakala ma mea. E se le ma ai fo io fa tu ma fo. Se le manaia o le mafaufauga foi le susuga ia Sive ia ma le loka o lona fatu a e le toe tatala atu i se tamaitai foi. E faafefea la pea makala? Ala o fai ua loka. Ua loka ua le toe a fai mai. O po pese fai mai e leai se aga e te se i salu mai ai ma toe se i salu i ala fai. La e fai ia. La e fai ale. Ina la e fai ale le a fai tulaga lea o le o le o le sese le lava i taimi uma. A alu Samoa sese, alu i Amerika sese, alu Australia sese, alu Amerika Samoa sese. Sese, sese, ia sau. Sorry, I'm so sorry. Ke le koe fai ia. Ia ae koe mua foi. Ia la sau mese la, e la sau ia se sorry ai. Ia ae fai ia, ia Samoa ia momo. Ia i le ale. Ae ko ke ke ia ko ina e aka pise mi o aka pise ia. Ai ke aka i upu. O ai o mo interpret e upu le pise. Mai. Ala le loko. Sa mi alu mamao. Mai alu mamao. Ia o le tele le pe mena aku le fosi te ni la tu ia mamao ai fai o ni ko loko na fatu. E tusa lava pe nofo mai next door. Ua toatele a tatou le nofo nei i nei Samoa Murray. Ia o te fai atu au i matou nuu a ia e faafofoga mai matou. E e e le aiga. Ia e nofo lava le isi ae e next door. Tusa e nofo lava le tama ia ma le teine o next door, e matua oi. Ae le aiga, ae le aiga. La koe iloa ai ma mea o soo tulutulu e fealofani. E io e faauiga ia o tala na. Nei lauga o ka, lauga le tele o nuu. A faapea e soo tulutulu lona uiga e tau ai. A, a le matau atu, e manaia foi lea ituaiga soo tulutulu e le aiga e fealofani. Io te fai fai latou saka ai a le i fesoasoani saka. E valu ulu o le, ae sa ke inge fesoasoani e valu popo le. Ia ua amata ai la Io la ia. Mea la tāua i fua i o tala atu tāna wha ai si e ka. E sili ai le tala i mua le apeepee ma le. Ai tala ai tala i o fatu le a Murray. A o whakoaria le ai no. Te tala, te tala te mea le ka. Ala e kalo o whango e loka. Pa au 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 ke lo la ka mai ala ke me loka i ko ke se. Te whē ka mo te loto Io la e. Lo ke pasi atu a pasi a o le mea se pasi. Lo ke sia ku ka wale a malo a alo mao a. Pia se pasi. Ah. Ka wale ku. Ah, pasi aku. Ia o le tu e whaka o le tolu alo mao le tu atu. E flow. Flow. Mo sivi. O io sivi. Sivi. O te numera te ai alo mao ma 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 sivi. Ka ku ole o no. Le se se le ulo sivi ma le ulo flow flow e fai fa pa ko sivi le se. E e na ulo sivi. O vali ulo sivi. Pasi atu a te numera e tu tu pe o to ko ko paro ke flow o ma. O sivi o sivi. O mo vale. O vale ulo sivi. Ke pia E wa ki la le. Fio ia te mini. O va na fio ia ma te mini. O le ko ia sa ma no si fino flow. Mo na o si vea ma va le fio te mini. Ia mo sa o Ia me ngai o me o su fa fa. A ma ni o ko lo ta fa ina mo la. O ina ina fa mo la. Ia o ga ia a tu na a ma e te pese tu nga sibe e lo tala tu e ta ko ia mo sua ni la Sofi fia fia ia tamata o o ia tu tongi ni aso ia a ia o ke waku o i i i pia a ma o ko kai mo tamata e e tau sasami solo i faleaiga, gati le o fai faatau. Masalo le aso nei le vaiaso totogi nei le Malo pe. Ia sao a la mate a. Ko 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 mea tau tau mau mea tau au le tama ma le tina le te si ma faatau faatau. Ia na atu le o le tau alofa, tau alofa foi le lafo mai. Ia aemaise foi nai matua le tausi mai nei, ia la foi fai le lafo mai tupe a tatou o mo le faamalo. Ia foi le le tau mo le vaega le o. La foi le tau mo la tutua. Ai tama, ai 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 tama lele e pule ai. Ah. Ia ai tama. O le ai tama lele, mai ai tu. Ai tama isi ai tama lele mo tau kalani. Ai sia kale, sia kale no. Ai ko kiki he punga mai tama ni. Vai mai tau ai tama lele. Ia. Ai tama lele tau ma tole o. Sale ai ai e koe te te tau Koe kauma. Tama lele mai foi isi la tou mea i nei. E fesoasoani mai nei. Ah. And so ai tau ana yes. E manaia tau. Faalepisi ua uma lava taimi o le pisi atu i tatou taaloga foi. Manaia atu fili mo tau lava. Ia, ma o e kumu ala e whaakau savali o loa ia ma nei tagata. Ia o sa i se ni a tia e ai. Ma e whakatotele latou ne whaatau latou umu, ia ka whai vai ne whaatau latou umu i mua fale. Mai, Anuia kele kama, anuia kele kama a whai ai. O le lou vaai mea o lua pipi le anuia e ah lua moa. Koe a tū ma hoi kele e se lua ma. A le a tō tā ma hoi. Ai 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 hoi ta pe a whai ai whaasuka la lua. A whai le a whai lua ma hoi. No ngai e pe a mtu o tu no su tā la ne tō tā te ma hoi a ai si lua pipi ma le au ma le au a moa. Pe na whai ma le au a na ni si lua au boa. Ia nai pe tau mo fia nei e tūranga a Maui ia a masalo ia a o le isi o tātou a programe kolosi atu ai isi o tātou company a Ne ai, o te mātau atu ia. Whai atu na pisi o nisi o company nei whakawhai whakatanoaga nei. Ia ai, masalo taeao ina. Ia o na mau whai le whakatanoaga se tātou pisinisi. Ia e ala tautua e pei o na iai foi. Ia i le mawhai o tātou whakasanga i lea taeao, lea afiafi. Ia e tō mai o tau au e pei o na iai. Ia e taimi foi whawhinoai nei e tātou pisinisi ma company. Ai māloa ne afiafi. Māloa tau atae. Ia i tātou paʻanga o ma le mā o ma le tātou whatalauga. Nei, whakakase ta pesi mai o foi mai. Ia na whakaalofa atu atu mai tai Maui nei tātou company pisinisi. Ia ona foi mai le ia pena mai tātou talo tau a ma tua tātou a ma tua le e promotion a i tātou Skyview Villas. A na o o Skyview Villas ma na promotion ia na ia e 250 le po i le toafa tagata le aiga. A ia e pe nei sina a tu nei atu tātou pesi mai o a foi mai ia ona ona atu le tātou tau tau pena foi ia ma le tulaga nei ia ia tātou whakaalofa i tātou company pisinisi. Ia mālo, mālo fakafofoga ia. Ia, ia i le tātou whakatali nei Skyview Villas, ma le tau venue. Ellos están celosos por todo lo que Dios me dio. A las mujeres de ellos, mira cómo yo le doy. La pongo así, le camino así, yo le bajo así, me la como así. Así, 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 así. Ahora dale. Te fue. Ahora tengo mi contacto, preguntándome qué es lo que pasa. Tengo una mata pariendo cuarto en mi casa. De que yo salgo a la calle flow con la grasa y ustedes con su brujo leyendo su taza. Yeah. ¿Qué es lo que tú dices, bellaca? Me gusta la colombiana así, de berraca. Que le den paca, tenemos la paca y como un pelotero, pum, te la saca. Ellos están celosos por todo lo que Dios me dio. A las mujeres de Y me la como así, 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 así. Ahora dale. Te fue. Los celos lo van a matar, porque ustedes no. Let's Marvin Gaye and get it on. You got the healing that I want. Just like they say in the song. Till the dawn, let's Marvin Gaye and get it on. Don't keep your secrets to yourself. It's Kama Sutra. Let's Marvin Gaye and get it on. Welcome to Skyview Villas, Team Niue and Team Macedonia. Le Ako Moto Mechanic i Vaitele, faafesagaʻi ma le nofoaga tuai o le Yasaki, o se auaunaga faapitoa e sili ona lelei mo lou sa. Le Quick Service mo taavale laiti, light vehicles, e mafai ona suiina le faamama suauu, suauu atoa o le afi. Ua i ai foi le matou auaunaga faapitoa o le panel beating ma le re-spray painting mo so o se vaega e toe fia faaleleia o le tino o lau taavale. Afio mai nei loa pe valaau mai i le numera 61946 po o le 777 1764. Fresh boy on the beat. Fresh boy on the beat. Ellos tan celosos por todo lo que Dios me dio. A las mujeres de ellos, mira cómo yo le doy. La pongo así, le camino así, yo le bajo así, me la como así. Ia, o nisi na tau kamupani pisinisi na pei ona e faafofoga mai i ai, ia, ia, na pau lava se mea e tuutuu atu lava i ina i autafa, ia, e lagolago, ia, faaaoga ai foi le auaunaga a le tatou kamupani pisinisi na pei ona faasalalau atu i luga o le tatou la. O le taimi nei, ia, a lea ua ou talitonu lea ua sauni mai tamaitai Murray, ia, aua foi tulaga o i tatou talutau, ia, aemaise foi le special na a le tatou Skyview Villas, le tatou The Well Venue na o lo o fai i le vaiaso lenei. Hi, Murray. Ia, malo, o le saosaotala lena tau pei ona masani ai, ia, pei ona tuuina mai e le Ofisa Vaai Tau, ia, i le afa o le 5 le afiafi nei, Aso Tofi, aso 1 o Aokuso 2019. Uiga o le tau, o au o savili e feoloolo le malosi o le Vaitoelau, po o savili mai Matu Sasae, o lo o ufitia ai pea Samoa faatasi ai Ao ma Naitimu. Ma Upolu le po nei, vaega Matu Matu i Sisifo, Falefa Apia Manono, e ufitia se vaega o le lagi e ao ma timu pupue i ai i le afiafi e lagi lelei le po atoa. Sasae, Saute i Sisifo, Aleipata, Safata Siumu-le-Faga, e ufitia se vaega o le lagi e ao ma i ai nai timu pupuu. Mo Savaii, ia, Sasae Matu i Sasae, Salelologa i Saleaula, e ufitia se vaega o le lagi e ao ma timu pupuu e i ai i le afiafi e lagi lelei le po. Ma e faapea foi i vaega o Avao agai i Asau Falealupo, ia ma Palauli, Lata agai i Neiafu. Mo le aso a taeao, e le faapea mai o le a i ai nai timu i le taeao, ae peitai e lelei uiga o le tau. E faapena foi ia mo le motu tele i Salafai. Ia, o se vaaiga na le tatou tala o le tau, ia, e fai ai au fuafuaga i lenei afiafi, ia aemaise o le agai atu i le aso fou a taeao, pe a aulia ai so outou soifua ma so maua nei ola vaivai. Ia ae manatua, o le tala o le tau o lo auina atu ona o faaaloaloga a le tatou faletalimalo le Skyview Villas i Night Apata, ia faapea le The Well Venue. Manatua le faapitoa maoae a le Skyview Villas, na e e mafai ona faaaogaina e tagata e toafa o le aiga le potu na o le 250 i le aso. Ia, asiasi ane i ai le tatou Skyview Villas i Night Apata, ia ma le latou faapitoa maoae lea. Ia, mo le agai atu i le Aso Sa o Tamā, faasolo atu ai i te uila. Ia, o se mea alofa lelei lea mo tamā, a. Tamā o tinā, ia ma le whānau. E mafai lava ona faalua pe faatolu potu a i le weekend. E manatua foi o le masina atoa lava o Aokuso. Ma ia le isi mea e te popole foi pe a e misia lenei lenei vaiaso, ia aua o le isi vaiaso lea, masina atoa lava o Aokuso, talitonu lava ma le Aso Sa o Tama, ave ai le tama ma le ia ma ma nai tamaiti e toalua ma le tinā, a, ave uma ai pe vaai foi ni tama se toafa e ave uma ai o lau meaalofa lea e tafafao ai latou i le po lea, a, ia aua e e o ai foi latou e momoe ai ma fai ai. Kiki maa i lalo o le Royal Venue ma o i luga o le potu. Matou lava. Ia, o nisi na tatou a special na le tatou Skyview Villas pena foi le tatou Tuau Venue, Tuau Venue. Ia, ae o nisi nei o special, e se manaia foi le galulue faatasi o le tatou kamupani lava nei o lo o faasalalauina i luga o le tatou alaleo e pei la o le Kefe la Terrano Maori, pena foi la ma le Fesco e po o le Western Union number one currency e pei ona lauiloa ai. A, le fai mai, a faatau sau taumafa i ina i le, pe taumafa foi i ina i le Kefe la Terrano, ia, ae i le aso lava lena, ia po o ina e tā mai foi ma lau tupe i Samoa, ia pe, pe te alu foi e faaliliu lau seleni, a, ia, po o le a tulaga, po o le a lava le tulaga e, e te alu ai e, e te manaomia ai le auaunaga a le tatou Western Union, a, a e fai la e te manaomia e tele lau rate, ia o le lau tupe le, le tala mai, ia po o lau tupe foi le faaliliu, manaia la o manatua e sosoo lava le kefe la Toronto ma le, ma le Western Union. Manaia lau alu taumafa i ina, i ina i le kefe la Toronto, ona e aumai ai la ia lea o le pepa lea, a, pepa la lea, ia, ena e sau ai la ia lea ave i le tamaitai lea e talaina lau seleni, ia vaai la i ai e tele atu lau rate, ilo pe $10 le extra, a, toe maua ai le tau o lau taumafa lea na e tausaga i ina i le kefe la Toronto. Manaia tele le le promotion lea pei ona saunoa ai Mister Vamu. Ia i mo e le malaga mai, a, a na la e fuafua e faaliliu lau seleni. Ia a faapea la e te taumafa i nā cafe le Ativan, o le taeao po o le afiafi, maua lau voucher. Maua laia o lau voucher ona e alu loa laia e ave e tala ai lau seleni. Ia, ua le iloa pe faatoluina ia i le rate o na aso. A, ia o se faiga paaga e sili ona matagofie. Ia, mo i latou o lea e malaga mai, ia, aemaise foi o nai o tatou aiga o lea e tala seleni ma faaliliu seleni i le tatou Fexco. O le isi mea taua e fakaauma i le aso 31 o Tesema, e vaai ai. E, Aokuso, Setema, Oketopa, Novema, Tesema, fa masina. Fa masina, a fai ala e tele ni au seleni e ta mai, ia ae Tele foi na avanoa. Ae masani lava na e alu e tala i le Fesco i lava i Saleofi. Ia, o le a ua le le tatou ke fela atu le sosoo a tausami ai i ina le mamoe. Mamoe aso. Mamoe a. Sau a mai le kale mamoe sapsui mamoe maukenge mamoe Isaraelu mamoe. Ia ma le supa ua mamoe. Oh, fia ai, fia ai au ke fei la Toronto. Fia ai au ke fei la Toronto. Manaia e le maua sipsipi pipi. Mea te loa sipsipi pipi Mari. E te loia ai, ae te le maona ai. Ma loia foi lele. Fulele pe ua pe ua mula. Ia. Tulou a. Ae ae pei la e ima. Ioe, e ia manava se le o. Ioe, E no, e le o e le o le afu Lona uiga e le healthy mo oe. Le afi o le mamoe a, o le mamoe a ke fele Toronto. Ia nai taumafa ai. Ah, Mari, ia, ah, masalo, ia, manaia le tatou tala tau na ma faalogologo atu i ai. Ah, na e foliga mai tutusa. Lea la lagi lei a. Ia, ae masalo la, ia, e nisi ke tatou kamupani na fia faatalofa foi, ah, ia, ae na ia tatou fesili na ia le talia lava e se isi. O le a le mea lea e tu ai le vae o le tamaitai lea o Mari i le taimi lenei? Ui, ui lau kikilo aku foi lea e tu ai a. O le a? Make mai, afai e sao lau mate, mese ifo iā Mari ia pe mese mai ia te au ia pe mese sao ifo ai i luga i le tatou, tatou YouTube channel na e fai atu ai. Afai e te manumalo, ia e saunia e au nei ia se price manaia lava pe afai e sao lau tali. Ia, ae tu pea oe, tu pea oe ia, tu pea oe. Ae o ke kua, o kua e o mai whawhau ke kua. Ae e whakamauina le agaga faafetai ina ia tatou pisinisi ma kamupani nei itula le afiafi, ia le Ako Group, le Ako Chemical, le Ako Motor Mechanic, le Malai Restaurant, faatalofa atu nei itula le afiafi, malo a le tauatai tiute ma faiva o lau feagai ai le Afioga e Masoa le Susuga e Vaovasa, Tamaitai ia Miri, Pulega ma lau faigaluega malo lava le galulue, ia asiasi ane i le latou kamupani tele i nai Vaitele, ia autafa atu e le Big Bear. Facts for Samoa Limited, pei ona fai atu, seleni faaliliu number one currency, ia e le gata i lea o le latou auaunaga tupe faamomoli, saogalemu, vave, toe faatuatuaina. MS Rental, le susuga ia Alovao, ia faatalofa atu nei itula o le afiafi i tatou taavale totogi o le faleaiga, ia aemaise ia o le fale inisinia, ia ma le car wash, ia o lo o maua mai auaunaga nei e faamanuiaina ai oe Ia, pe asiasi ai le latou Ofisa o Tui mo le Fanua, ia po o na foi le malae vaalele e faafesili ai mo le MS Rental. Cafe La Turano, faiga paaga ma le Fexco, ia o lo o faaauauina nei, faatoa faamaea le masina o Tesema. Ia, faatalofa atu ai ia Lucia, le Pulega ma lau Faigaluega, malo le galulue i lenei aso, manuia lenei po i faigamalologa. Ia faapea o na i ai au malo, asiasi ane i Cafe La Turano, o le tali lava lea mo oe i so o se taumafataga. Wilex, malo lava ia Nathan, ia Wilson, ia o le afioga ia Tagaloa, le faletua ia Carol, Pulega ma le aufaigaluega o le Wilex Samoa Limited, ia faatafao ai nai o malo i na i le Wilex, ia ma faatofo ai le sukalati tofo lelei numera tasi, ia o le koko loa, ia aemaise o le latou nonu juice, ia faafesootai le latou telefoni i luga o le upega tafailagi le Wilex Samoa Limited. Samoa Stationery and Books, le company le latou moto tauave simply the best. Ia, it is. Ia, tuu atu loa i vaega tau oloa ma vaega faapena e te maofa i ai le tele ma le anoanoai o oloa pau, pau, pau. Manatua le aso a taeao, ia asiasi ane i so o se lala o le SAB o le a faatino ai le tatou flash sale for tomorrow and Saturday. Lua la aso, ia o taeao ma le aso toonai, lea ua toe tuu mai ai le avanoa i le tatou Samoa Stationery and Books e faatino ai le tatou pau maoae lea. Ia ua lava sau meaalofa mo tamā, ia ua lata mai foi le latou aso faapitoa. Faamalo le galulue le afioga ia Tofi Laufiti, Pulega ma le aufaigaluega i lenei foi aso Tofi. Motoga Complex, le afioga ia Lealo i Tagamoa, Sufali, Pulega ma le aufaigaluega, malo lava le tautua atunuu, ia e ala i le tatou auaunaga i faletalimalo, taavale totogi, ia o le Shan Kitchen, faleaiga numera 1, ia o le tatou itu o meafale vaega ma faapena, ia e te maua i ina le Motuga Complex i Fugalei. Faamalo le galulue i lenei afiafi. Pulega o Tagata Tafafao Maimoa Mai Fafo, le Ofisa o Turisi, faamalo le galulue i le tatou Pulega ma le aufaigaluega, ia le Afioga i le Ofisa Sili a Faamantuainu, le Susuga ia Su'a Heze, ia le Pulega ma le aufaigaluega, ia faamalo, faamalo lava le onosai ina ia ave pea tatou polokalame faalauiloa i tua, ia aua lava le maua e Samoa o se igoa sili ona lelei, ia i le vaai mai o mata o le lalolagi, ia e ala i le matagofie le latou moto tauave Samoa lalelei. Malo le galulue i lenei aso. Skyview Villas, lagolago malosi o le tatou tala o le tau i lea taimi ma lea taimi o le aso. Faamalo le galulue le faletua ia Madeline Fong, Pulega ma le aufaigaluega, ia manuia tele lenei afiafi. EPC, ia po o le malosiaga, Pulega o Malosiaga Tau Eletise, latou auaunaga sili ona faigata o lo o tuuina atu i le atunuu. Ia faamalo le galulue lau Afioga i le Ofisa Sili Tologata, ia aemaise o le Tamaitai ia Moe, ia ma le Pulega ma le aufaigaluega atoa, faamalo le galulue i lenei aso Tofi, ia e ala i la outou auaunaga faifaipea ina ia mautinoa o lo o maua pea e le atunuu le eletise. Ia, ma le Pivas Boutique, le tatou lagolago malosi o tala i taaloga i lea aso ma lea aso, faatalofa le faletua ia Maria, Pulega ma le aufaigaluega, le au suisui lau fofoga fiafia, faamalo le tautua i le atunuu e ala i laei. Ia, talitonu o na e pisi foi outou i nisi o faaipoipoga vaega faapena, ia, a faapea o na e saili se faleofo e tapenaina togiga, ia, au siva o teuila, ia, o faaipoipoga, o aufaipese, ia, e te maua uma le tautua faamalie-loto a le Pivas Boutique na i Togafuafua ma Saleufi. Ia, na o lo o i ai le latou telefoni i luga o le latou upega tafailagi e mafai ona e maua ai so o se vaega o le latou auaunaga. Ia, o nisi la vaega o tatou kamupani pisinisi, Mister Gago, pei ona ou taumafai e tuuina atu aua lava nofo silafia nai a tatou paaga ma le malu o le atunuu, aua le seanoa le lagolago mai a nai kamupani pisinisi e le mafai, le mafai ona tatou faaauauina ia nei polokalame, ia aua lava le logologo puialii o si o tatou atunuu. Malo, faafetai lava ia Murray ia mo le faatalofa foi ma le faamalo nei tatou kamupani pisinisi na e pei ona i ai. Lea ua tulai mai toe 17 minute ona ta lea o le itula e 7 i le afiafi na taimi nei ka tatou pese lea e ona foi mai loa laia e faafofoga loa i tatou news lea ua saunia le tamaitai ia Murray aua foi le logologo puialii o le tatou atunuu i mea o lo o tupu, mea o le a tutupu i si o tatou atunuu. O le taimi nei, tatou atu i le tatou pese lea, ia lea ua vaavaai atu ia alu aku sa o ala ua alu aku sao a le susuga lea ia Alaeso ia Vau. Ia tasi lea o pese lauloa le tatou atunuu. Lea la ta atu lana pese, ia ae faataitai aua ne i se mea. Nofo mai pea i ina e faataitai mai tatou news. tatou. Malosi mo se tupe. Oh, ia e galue. Malosi mo se tupe. E faaofisa faisaga fafoni maulava ole ia e faamaoni inu fiafia e ai maua mai o lou totogi. Mai lou tupe o le aa le agasala. Oh, oh, e alo ai le pai e fapalapala. Maua mai lou totogi o te lau faasoa Falaoa a tamaiti ua le atoa talofa se aiga fanoanoa. Faavaivai ae taumafai Ua na o tupe tupe lava nei mea e fai Leai se tupe oti foi ma le lalolagi E sao ai le tala leai se maa leai se hai Faavaivai ae taumafai Ua na o tupe tupe lava nei mea e fai Leai se tupe oti foi ma le lalolagi E sao ai le tala leai se maa leai se hai E galue malosi mo se tupe. Oh, oh, ia e galue malosi mo se tupe. E faaofisa faisaga fafoni maulava ole ia e faamaoni inu fiafia e ai maua mai o lou totogi. Maua mai lou totogi o te lau faasoa Falaoa a tamaiti ua le atoa talofa se aiga fanoanoa. Ia e galue malosi mo se tupe. Oh, oh, ia e galue malosi mo se tupe. E faaofisa faisaga fafoni maulava ole ia e faamaoni inu fiafia e ai maua mai o lou totogi. I'll just play a minute of the coach's video. Is that on? Yeah, from The live out now. Okay. Hey. fia lava e toe faatalofa atu i le maimoaga o si o tatou atunuu aemaise o tatou paaga faafogafoga, ia ae usi mai a le faafofoga o se otootoga nei o tatou tala mai Samoa e pei ona lagolago malosi i ai tatou kamupani a le Arco Group, le Arco Chemical, le Arco Motor Mechanic, ia atoa ai ma le tatou Manai Restaurant. E tomo atu e tatou tala, ua faamaonia mai e leoleo ia le fai o suesuega i le maliu o se tinā mai le matā Aleipata. E 53 tausaga le matua i lima o lona toalua, ona e mafua mai i ni fevesiaiga faaleulugalii. O lenei faalavelave o se tasi o faalavelave ua faamauina ai le toe aliae mai foi o sauaga i aiga i le va o ulugalii, aemaise o le aafia atu ai ma nai fanau. O lo o faatautai ai pea suesuega a le Ofisa o Leoleo i Lalomanu e tusa o lenei faalavelave e pei ona maumau ai le soifua o si nei tinā e toaono le fanau. O lo o faamaonia foi le molia o lona toalua i moliaga o le fasi o tagata faamoemoeina e faatalia ai ia nisi moliaga a le itu a leoleo ma o lo o fuafua o le aso Gafua o le vaiaso fou o le a tulai ai lenei tama i luma o le Faamasinoga Maualuga. I lenei faalavelave ua toe avea ma faamanatu i afioaga taitasi aemaise lava o aiga ma ulugalii i le ita faamoemoe e tatau lava ona alu ese pe tulai ese auā o le iuga lava lea pe afai e faapā le ita agai i le tautoga po o le paaga foi. Ui o lea e ave lava feau faalauiloa a le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai faapea le Toomaga mo e Puapuagatia atoa ai ma le Matagaluega o Leoleo i tua i nuu ma afioaga. Peitai e le o mafai ona tinei ai lenei faafitauli, o lea foi ua amata ona toe aliae. E avatu ai faamaisega e le Loa-pei le aiga o si nei tinā ua maliu aemaise o si ana fanau mafatia ona o lenei faalavelave ua motusia ai le mafutaga. I nisi o tala i se tala lata mai e tusa o suesuega a le Ofisa Suesue Faapitoa a Leoleo i Apia po o le CID i le faalavelave lea na lipotia mai ai le maliliu o se alii faifeau ma se tamaitai i totonu o se taavale o le ituaiga o le Nissan Cube i le vaveao o le Aso Lua a malama le Aso Lulu ua faaalia ai e le Ofisa Suesue Faapitoa o lo o faaauauina pea suesuega i le taimi nei ma o le mea moni e le o masalomia se isi na faaoina le oti ia i laua nei po o le foul play. I lipoti e faapea o lo o masalomia na tagata valeina i laua nei e se tagata po o ni tagata ua faaalia le Ofisa Suesue Faapitoa mo le taimi nei e le o lava ni mau e mafai ona masalomia ai lea tulaga ma o lo o faaauauina pea suesuega i le taimi nei. Ua faamaonia mai le fai o ni tautoga faapitoa mo i laua nei ma e faatalia foi se fomai faapitoa mai fafo po o se pathologist e pei o le masani ai e aumaia lava e le Matagaluega o Leoleo e faatino taotoga e faamautu ai ma faamaonia po o a masalomiaga i le maliliu ai o i laua nei. O i laua nei o Pastor Louis Seve ma Malaia Ioane lea o lo o faatalia i le taimi nei se aso mo a la taotoga faapitoa pe a taunuu mai le fomai faapitoa mo taotoga mai Niu Sila. O lo o i ai le fuafuaga o le vaiaso fou lea e taunuu mai ai le isi fomai faapitoa po o se pathologist e fuafua e molimau mo le mataupu o le iloiloga a Kōlani Junior Lam ma atonu o le a vave ai loa ona faatino taotoga faapitoa mo i laua nei. I nisi o tala o lo o ua faamaonia mai e le Afioga o le Komesina o Leoleo ia Fuiava Ilili i Ken Pae o le taofia ma le molia o se alii leoleo i moliaga o le talia o ni tupe i auala faaalatua ma faiga piopio ina ia sao mai ai se vaega o fualaau faasaina lea na taumafai se alii mai Amerika Samoa e aumai e faananā mai se faigamalaga a le Fiji Airways i malae vaalele i Faleolo i le vaiaso ua mavae. O lea alii ua faamaonia mai o le toalua o le tamaitai e 24 tausaga mai Vietnam lea o lo o taofia e leoleo ma molia i lona aumai e faananā i Samoa nei o fualaau faasaina o le cocaine lea e toe valaau taeao lana mataupu i luma o le Faamasinoga Maualuga e vaai ai pe ua maua se tagata faaliliu upu mo ia. I le aso Gafua se i mavae atu nei lea na valaauina ai mataupu a le tamaitai Vietnamese lenei iā An Chan Thai na faaalia ai e leoleo i le afioga i le Faamasino iā Leiataua Darryl Leiataua Lesa Darryl Clark e lē malamalama lenei tamaitai i se faa-Peretania. O lea na toe tolopo mai lenei mataupu mo le fofogaina i le aso a taeao. Peitai o le alii leoleo lea ua molia ma taofia i le taimi nei, na saunoa le Komesina o Leoleo e lē taliaina ni amioga faapea i ni tagata o lo o faamalosia le Tulafono ma na ia faaalia o lea ua faatino suesuega a le Matagaluega lava ia e tusa o lenei mataupu. O le tatou tala mulimuli, o lea ua mafai ona maua se faatalatalanoaga ia a le tatou auaunaga foi ia ma le faiaoga ulu a le tatou Manu Samoa 15 ia aua foi tapenaga mo le taaloga ma le au malosi Amerika i le faaiuga o le vaiaso nei i Suva. Ia, a o se vaai lea, o se vaaiga lea, ia, i lenei faatalanoaga. Yeah, look, I think USA will be strong set piece. You know, they were quite dominant there against Canada last week, and so you know we've got to do a job up front. You know, before we can play our part of the part in the game. So they're physical, they're pretty direct. We're not too sure who's going to be playing in the midfield, but they like to use their midfield a lot and try and outwork teams around the corner. So look, you know, we know it's going to be tough. We're not thinking it's going to be an easy game by no means, and you know we're sort of preparing for that. And then will you factor in the conditions in your game plan? Like last week? Yeah, look, I don't think it worries us if it's raining. It's just as long as the ground doesn't cut up. But no, look, you know, we've got, we certainly adapt to the conditions, but we've also got a game plan that we'd like to try and execute, whether it be raining, hailing, or muddy. You know, we still want to try and do the things that we have been building on over the last 3 weeks, and then moving forward into the Fiji game. So, yeah, look, the weather will be what it will be, and you know, we'll adapt to that. Just Ia, o se vaaiga lena faatalanoaga ia ma le susuga i le alii faiaoga ulu a le tatou Manu Samoa 15 ia a o aga atu ia mo le tatou taaloga lona lua mo le Pacific Nations Cup lea ua fuafua e faatinoina ia i Suva i Fiti i le faaiuga o le vaiaso nei. O le tatou aola nei a le Manu Samoa maea ona filifilia o le loose head prop o Jordan Lay, o le hooker o Seilala Lam, o le tight head prop James Lay, o le numera 4 o le left lock Teofilo Paulo, right lock o le numera 5 Vaitoa Senio Toleafoa, left flanker o Henry Sowers, o le right flanker o TJ One, o le number 8 o le numera 8 o Piula Faasalele Faaselele ia po o le kapiteni foi lea o tatou au. O le scrum half back, o le scrum half back o Pele Cowley, o le fly half o AJ Alatimo, left wing o Alapati Leiua, left center o Henry Taefu, o le right center o Keiron Fotia, right wing o Johnny Ma'ili, full back o Asi Tuala, front row Elia Elia, front row o Lovi Mulipola, front row Paul Alo Emile, o le flanker ma le loka o Jack o Kane, Jack Lam ma Kane Leaupepe, o le flanker o Afaese Titi Amosa, scrum half Auasa Faleali'i, center Reno Lilo, youth ma le utility back JJ Tarangi. O le tatou faiaoga Vaeluaga o Matagi Steve Jackson ma le tatou taitaimalaga Vaelua Aloi Alistana. Ia, o le tatou auna Manu Samoa ia ma o se otootoga ai foi lena o tatou tama mai Samoa ia nei itula o le afiafi ona o faaaloaloga ma le agalelei mai a le tatou Arco Group, Arco Chemical, Arco Motor Mechanic i Vaitele ma le tatou Mana Restaurant i Samalalo. Momoli atu ai le faafetai tele ia le lagolagosua a le tatou kamupani ia le Arco Group o le mafai ai pea ona tuuina atu o tatou tala mai Samoa i le taimi nei, tuuina atu sina tatou musika teliu mai vaega faaiu o le tatou polokalame tauafiafi malaloa pe. La sfogariana o le faipesena a le RSA ma le fatu taulaga ia ma le siufogomalie na le susuga i le Aia Tavita ma le Manu Samoa ma le pese le viiga o le tatou Manu Samoa ina ua uma atu le tatou interview na sa fai ia ma le tatou coach na pena foi le lisi na o le tatou au lea na aumai. Masalo toatele o latou nei taaalo i le tatou taaloga lea na fai i le Aso Toonai nei. Ia ae masalo le tatou au malosi lava lea lea ua sauni atu. O lea ou te faalogologo atu ina ua i ai le susuga lea ia Jack Lam, numera 7. Ia. Mi se au uso ia le au lei. Oh. Lilo. No. Le le Mi se au uso le numera 2 ma le numera 4. Jordan Lake numera 1 ma James Lake. Ia masalo. Le au lei. Na lo taalo le uka le sa kapiteni i le vaiaso lea. Ah. Ia, lea po o Manua ia ia Motu Matu'u. Ah. Lea la ua kapiteni ia Piula Faaselele. Piula Faaselele. Manaia la, ia masalo le susuga Matu'u na o atu foi atu Niu Sila. Masalo e i ai ni tulaga foi lele le maalofia. Ia ae ia a o le tulaga na ua i ai le tatou au, ae manaia le au le manu. Manaia, manaia. Ah, le fia iloa E le a lou talitonuga e le mafai ona le malo le tatou au ia i le taaloga lea ma Fiti. Aua lea na matua faamoamoa e Iapani i Fiti, ou te ofo la au ia pe a tatou le malo ia Fiti i le faaiuga o le vaiaso. Fiti po o USA? Oi o USA. USA. Fai sina faigata. Faigata. USA ua lelei lava. Ioe, lea na faiaina ai kānaka. E kānaka. Fai lau sina lelei o le au le USA. Leai, leaga lea faatoa lakapi. Ia, la e omai lava latou ia. Ia ua tele foi na faiaina ai le tatou au Manu Samoa i le au USA i le gata i le toafitu. E faapena foi la ma le toa-15. E kausia ia, ua fai lava sina, ua matua ese lava tulaga ua i ai le au a, aemaise lava atunuu nei e i ai Iapani ia ma USA, faapena foi ma kānaka. Ua lelei uma latou au, ua faigata. O au na sa kolone i le tatou au, sa tele ina lami ai le tatou Manu Samoa. A o le taimi nei, ia na ua tele ina faigata taaloga, ia ma iu ai lava ina malo lava au na. A, e kausia, ia, o le a, ua e tau silafia le taimi e taaalo ai le tatou au, i se taimi o tau iloa se taimi e taaalo ai. E, ou te iloa e maua se taimi taeao. A, ma eseese, pe uma o lea e muamua tatou ia Fiti i itula. A, e masalo la o le eseesega lena, ia le iloa po o se taimi o le fa tatou pe a. Ia ae se i faamautu mai, ia ona tuuina atu foi lea taeao mo le malamalamaaga o si o tatou atunuu. Ia aua o lea foi e nofo tatalo, ia aua e live mai le TV tasi, ia, ia le tatou taaloga lea, ia talosia ia, ia taumafaiga nai o tatou alo ma fanau, ia o lo o tauina le tau e ala i le lakapi taitoasefulu. Ah. Te le iloa pe a maua ai ona fai uma i Fiti a ia taaloga. Ah. O le, ou te iloa le malae. Malae lelei malae. Ah, se pe timu lelei ai malae. Ah. E lelei ai malae. Na ua sao ai la le tulaga lea e tatau ona sifi, e sifi mai le tatou malae e fai nei i nei Falauniu, a, aua lea ua e lelei malae Falauniu le malo. A, ia, ma, o le a le isi tatou niu sa faalogologo mai ai, ua e isi tinā na ua maliu. Ia, pei o se tulaga foi domestic violence. A. Pei lava ona silafia e le malo o le atunuu, fesiligia foi lau susuga Mister Mago. Domestic violence lava ia o totonu o aiga, a, totonu o aiga, fai sina faigata, o lea foi mataupu lea ua toe aliae mai. Ia o le faapea e 53 tausaga o tinā lea mai Lalomanu. Ia, lea na taofia i le falemai i Lalomanu i le aso 24 Iulai ona o ni manuaga e masalomia, ia, na faaoo ia i lona toalua e ala i se laua vesiga faaiugalii. Peitai, ia, o le aso 29, ia, po o le aso Gafua na se i mavae atu nei, na maliu ai si nei tinā, ia, i le falemai tele i Motootua, pei ona transfer mai ai ona o le tugā foi o manuaga, ia, na feagai ai ma ia. Lea la ua molia ai si ona toalua, ia, po o le tamā lenei, ia, i moliaga o le fasi o tagata faamoemoeina, ia, ma faatalia ai nisi o moliaga faaopoopo pei ona lato i tatou tala, ia, o le aso Gafua le vaiaso fou, o le vaiaso ona tua, ua le faasolo ia suesuega le aso 12 Aokuso le fuafua e tulai ai i luma o le Faamasinoga Maualuga, ia, le tamā lea ua molia, ia, ae ua toaono nei tamaiti, ia, a o lea ua maliu si tinā, ia, o faamafanafanaga ia mo nai aiga, ia, aemaise o tatou faalavelave lea, lea o lo o tuufesili mai pea nisi, ia, o lea e faagasolo suesuega, ia, le maliu ai foi o le alii faifeau e 66 tausaga le matua, ia, ma le tamaitai le 49 tausaga le matua, ia, a o lo o faagasolo ai, ia, le suesuega a leoleo. Taimi nei, ia, e le o masalauia se foul play pei ona toe faamaonia mai CID. Ia, e se'i vagana ua maua ni mau maumautu. Ia, o le tele au isi mau faamatalaga, ia, e faamatalaga fatu uma na faamatalaga, ae sili ona tatou faalogo i leoleo e maua ai tala moni ma le sa'o. E le faigofie foi le galuega a leoleo o lo o faatino, ia, i lenei foi taimi. Ia, ae pei ona i ai nei faalavelave, ia, tatou tatalo, ia, i le Atua, ia, e tuuina mai le filemu, ia, i nai nei foi aiga o feagai ma le ao pogisa ona o le valaau o le malaga a le maliu ma le oti. Malo, ia, masalo pe na o le pau lena o le tatou news na pei ona e faafofoga mai ai, ae pe i ai se isi news a Murray? Leai. Mo pau na, a. Ia, uma atu ai tatou news i lenei afiafi. Ia, masalo taeao na e ne tu atu mai tai foi le Vietnamese a. Taeao e 10 ngai loa ai. Pe i ai se isi e faasa e faaliu. Ia. Ia, ae talosia ua silafia e le Faamasino, o le Vietnamese lea e iloa faa-Samoa. Talosia ia. Ia, taeao na foi ia, la oo atu ai foi le tatou polokalame foi, ia, aua foi le tulaga o le a i ai le aso a taeao, ia, ma pēlā foi ma le tatou taeao manuia ma le lopei i le aso a taeao. O le taimi nei, mea tau Murray, ia, faafetai lava i latou uma na o lo o mafuta mai luga o le tatou website, pēlā foi ma luga o le tatou Super Radio app, ia, aemaise lava i latou na mafuta mai luga o le tatou YouTube channel. Ia, ae tatou toe feiloai i le aso a taeao i le pe a pule alofa le Atua, aulia atu lou soifua ma se ola vaivai. Ia, ae o le a foi se upu a le tautamalii e faamagalo mai le auauna. Ua faalava lou toatoa. Ia, ua alu atu lava, ua matuai ou, ua vaai atu lava ua e vaivai lava. Le se vaivai, o lea ua te i faalava o lou toatoa. Ua e tua matua lava na e. Leai, e le sela ua. Leai, o mavava. E le mavava foi ua. Mavava mai. O le mavava lelei, mavava malosi. Matou le mafuta mai nisi i lenei aso, ia e Ioe, pisi, tau fai pisi. Ae masalo na e maua mai a manatua le tatou YouTube channel. Ia nei ke po o fea lava le mea e te alu i te maua mai a tatou polokalame. Mena e le tatau ona e misia polokalame e te sau lava e toe ki aku mai kiliki aku ne e toe matamata mai lena ina a ae mai ia faafetai lava mo tatou news ae gata i lea o tatou talatau faafetai foi nei tatou company pisinisi na o lo o lagolagoina malosi le tatou taeao manuia faapena foi ma le tatou tauafiafi manumapei ae alofa tele atu manuia tele nei po e malologa manuia foi ia latou o lo o galulue malo lava le galulue ia faapena foi latou na o malolo mai galuega manuia fai se malologa lelei a taimi lea tau tatou feiloai i le aso taeao Tofa foi. Ia, mai ia te au nei, ia, o le a faalava ai foi ma lou tootoo. A, o lo faalava tootoo le alii. Ia, ae a foi, ia, faamanuia tele a le Atua, o le a se gagana faapea o le tautamalii, pau a le agaga, ia, mafai ona nofonofo i alii faamalieina lo outou paia ma lo outou mamalu, se tautua le auau. Ia, ae tatou feiloai i le aso taeao, tatou polokalame masani, taeao manuia ma le lopei, pei ona masani ai, a o lenei po, Ia faamanuia tele a le Atua i faigamalologa feagai ai ma si o tatou atunuu ma nai a tatou paaga. Ia faamanuia le Atua feiloai i le aso a taeao. Faatofa soifua. Mai o e vaga. E vaga, ia e faalelei a. E faalelei. Tama. Ah, let's go for puff. Go puff now. Go for puff. Puff. Yeah.